Kıymetli izleyiciler, şu anda Tanır Mahallesi'ndeyiz ve Hurman Çayı'nın hemen üstünde güzel bir kamelyadayız. Burada bugün gerçekten edebiyatımıza yönelik güzel sohbetler yaptık. Haşim Kalender abimizin misafiriyiz, şairimiz. Şöyle, Haşim abi, özellikle şairlerin şiirleri noktasında doğadan bahseder misiniz? Doğanın etkisi neler var? Doğa oldu bitti benim içimde. Ta çocukluğumdan beri hali. Evet. Yeri gelirdi ki bir çiçeğin etrafını yapardım. Bir ağacı canlandırmak için elimden gelişini yapardım. Dağı, taşı, buralarda büyüdüm. Bu suyun kenarında. Evet. Tanır'da işte Ayran Dede'nin şırtılarıyla ki kitabın adının teki Ayran Dede şırtıları. Hurmanın kenarında balık avlayarak bu şırtıların içinde doğayla iç içe büyüdüm. Evet. Hep dağda. Daha çocuğuyum. Bu güzel şiirler buradan. Şair genelde bilmiyorum diğer arkadaşlar nasıl bakar. Yalnızlığı çok sever diye düşünüyorum. İnsanın kendisiyle baş başa kalması En çok arzuladığı şeylerden birisidir. Peki şöyle abi, özellikle Ayran Dede ve çevresinde gerçekten Türkiye'de söz sahibi şairlerimiz çıkmıştır. Evet. Bu konuda neler söyleyeceksin? Elbette ki deminki dediğimiz doğanın bunun üzerinde etkisinin çok olduğunu düşünüyorum. Evet. Haliyle yörede sevilmesi şairin şiirin ikinci bir etken. Evet. Biz de onlara bakarak esinlendik. Olmaya çalışıyoruz aslında şair. Ben bazen şairim demeye haya ediyorum. Başkalarına başka isim bulmak gereken işin doğrusu. Şiir seviyorum ben. Şiir yazmaya çalışıyorum. Evet. Şairlik dersek biraz kabul gibi geliyor bana. Değerli izleyiciler, tabi bu topraklar Hayatı Vasıf Taşyürek gibi, Tanırlı Aşık Yener gibi, Şeyh İbrahim Tennuri Hazretleri gibi. Derdi çok. Derdi çok gibi, değil mi abi? Hatta Yazıcıoğlu Osman Ağa'ya bile şiir yazdırmış bu topraklar. Aynen, bu topraklar. Aynen. Şimdi Haşim Kalender gibi yazarlarımıza, şairlerimize şiirler yazdırıyor ve değerli eserler bırakıyorlar. Biz güzel bir şiir istiyoruz sizden. Söz buradan başladı. Biz de buradan, hani ben bu barakaya çok gelir, sık sık otururum tek başıma, bazen gece gelir, bazen gündüz. Evet. Öyle bir geldiğim gün bir şiir yazmıştım burayla ilgili. Ben bunu okuyayım size. Buyursun efendim. Hani evet. Adam olmadığı için burada kimse olmayınca hurmanla konuşuyorum. Taşlarla konuşuyorum. Hurmanla söyleşi. Yıllar yılı dil döktüm, dağlar taşlar demiyor. Kimler geçti bir anda, sen söyle hurman çayı. Dünya cebine sığsa gönlü hoş edemiyor. Darmadağınım şimdi hal böyle hurman çayı. Gün şafakla başlayıp kararınca biterken rızkı dağıtan melek gün doğmadan gelirdi. Besmeleli sofrada azlar bile yeterken yarım açtı ya millet şükretmeyi bilirdi. Birçok şeyim yoktu ya çocukluğum tas tamam. Sabah çıksam dağlardan akşam ancak inerdim. Yokluk sefalet olsun arkasında atamam. Acıkınca it, kurt, kuş kapımıza dönerdi. Sevgi harman harmandı. Anam babam var iken bitecekmiş bilmedim kibrit çalıp yakarken. Sel olurmuş hurmanda yıllar yılı biriken. Canlanır teker teker viraneye bakarken. Tahtada barakamda evçik oynar bir yanım. Diğer yanım gam besler gidenleri izlerim. Gün sayılı bilirim, aciz gelmiş insanım. Dalar gider gözlerin, ölümümü gözlerim. Gece öten bülbüller onlara mı ötermiş? Kaç seheri uykusuz bekledim, gelmediler. Sayılı günü ömürsüz, ne de çabuk bitermiş. Yaz gelsin yeşerecek, onlar ki ölmediler. Yaslandığım söğütte balta izleri durur. Ne çürük damarım var, ardıç olmasam bile. Toprak onları açar, taşlar ki hep taş vurur. Vuslata yürüyorum o gün bitecek çile. Kazanan bir tek kişi 9 başlı o yıllar. Anam, babam, 5 bacım, en büyük ağabeyim. Saçımı ak görenler beni kocamış beller. Avutacak anam yok, yoksa daha bebeğim. Şimdi dön yüzüme bak, haksız mıyım ağlarken? Kızmasın dalgaların, çok suyunu içtik biz. Kalendere gülersin yüreğini dağlarken, nice badirelerden bildirmeden geçtik biz. Demişsin burada
onu da sizlerle paylaşmış olayım. Değerli izleyiciler, tabii bugün günümüzü Tanır Mahallesi'ne ayırdık ve Haşim Kalender abimizin davetine icabet etmiş olduk. Bugün Hurman Çayı'nın hemen üstüne kurulmuş güzel bir barakada, güzel, nefis bir ve bu yöreye, buraya yazılmış bir şiir dinledik. Dilerinize sağlık efendim. Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.